Witam na Warszawie Centralnej. Dzisiaj jadę pociągiem Intercity Uznam do Świnoujścia w wagonie sypialnym. Pociąg posiada wagony drugiej klasy, pierwszej klasy, kuszetkę i wagon sypialny. Uznam zatrzymuje się m.in. na stacjach Sochaczew, Łowicz, Kutno, Konin, Poznań Główny, Zbąszyń, Rzepin, Szczecin Główny, Międzyzdroje. Długość trasy wynosi 709 km, a czas, w jakim pokonuje tą trasę pociąg, to 9 godzin 12 minut. Zapraszam na film, w którym pokażę, jak wygląda przedział sypialny i trasa pociągu. Przedział sypialny posiada 3 łóżka rozkładane w zależności od liczby pasażerów podróżujących w przedziale, wysuwaną drabinę, szafę na ubrania, umywalkę, szafkę, miejsce na bagaż oraz panel sterowania, w którym możemy ustawić temperaturę, zapalić światło lub przywołać konduktora wars. W przedziale każdy pasażer otrzyma zestaw powitalny składający się z butelki wody i sękacza oraz zestaw higieniczny składający się z ręczniczka, mydełka i chusteczek antybakteryjnych.
Wagon sypialny posiada 8 przedziałów pasażerskich, 1 przedział konwojencki dla drużyny konduktorskiej WARS oraz 1 przedział dla niepełnosprawnych. Konduktor WARS jest dostępny cały czas i służy pomocą w trakcie całej podróży. Przed odjazdem sprawdzi bilety, a rano obudzi pasażerów przed ich stacją końcową. Poda również herbatę lub kawę wliczoną w cenę biletu. Dodatkowo można zakupić napoje ciepłe, zimne oraz przekąski.
chyba, tak? Tak, z Kodłowca jest.